Okay, so good evening. Magandang gabi po sa ating mga uh, reviewers, no, sa LCTC. And this me again, Sir Gilmore, para sa ating Friday night drills. Nako, no, so it's been a while kasi nag-Christmas break at nag-Christmas vacation din tayo, no, at saka marami pa tayong ibang mga ginagawa. Anyways, so this evening We will continue the discussion. No, kasi nabi natin itong Friday Night Drills natin is a continuous discussion. So, noong last uh, discussion, uh, lecture and drills natin nag end up tayo sa 460, I think. So, we are going to continue now the discussion to items 461 to 500 plus. Okay, so good evening, everyone. Okay, so good evening, good evening. Welcome po sa ating Friday Night Drills, dito lang sa LCTC, live po tayo. Okay? So, good evening po, good evening. So, mari po ba kayong mag-comment kung kayo ay mag-take ngayong March. Okay, so good evening everyone. Okay. So... Welcome po again sa ating Friday Night Drills. Ito po muli. This is Sir Moore para sa ating Friday Night Drills. Good evening, uh, Ma'am Crisma May Rosario. Okay, before po tayo mag-start ay in every mind na po yung background ha. <laughs> okay, so teachers, ito po yung ginagamit natin no na reviewer. So, general education yan. based po yan sa new curriculum. Okay. So, kung gusto niyo pong bumali ng reviewer na general education, so, mag-message po kayo sa LCTC uh, Facebook page. Mali po kayo mag-message doon. Or sa kanilang sa LCTC Facebook account. No? Para kayo ay maka-order ng Uh, general education na reviewer. Okay, good evening po once again sa mga nanonood sa atin. Now, this evening we will learn new uh concepts and ideas no na makakatulong sa atin sa pagpasa natin ngayong March exam. Okay. So, let's continue. Let's proceed. So sabi ko po, nag-end tayo sa 460 noong, I think that was two Fridays ago. Okay. So ngayon, item 461. So which among the following pertains to the passionate Filipino dance that makes use of fan, pamaypay, and handkerchief to illustrate a couple in romance? Ito, very known, no? Ito ay, Letter, letter B po. Okay, so item 461, uh, good evening sir, thank you po, thank you, LPT na po ako last September po, kahit minsan mga joke-joke lang sinasabi namin sa pag-review natin, though sobrang natuto kami. Thank you sir Jill Moore and sir Doc Axel, woy, thank you. Okay, ma Marites Ligandin, congratulations po. Okay. And your living testimony na maraming pong pumasa, no, dahil sa pagre-review natin sa LCTC. Okay. Good evening. Thank you po Ma Marites, thank you and good evening po. Congratulations once again. Okay. Uh, talaga po minsan ju joke tayo, no, if just to break the silence and to break the seriousness so that um we are Joyfully learning. Oh, that's it. That's my term. Okay? Happy learning. Okay. Um, siguro, marami tayong mga magandang alaala natin sa LCTC. No? Okay. Next, 462. Okay. Siya ay kilala bilang tungkod ng tulang Tagalog. Pag sinabi po natin tungkod ng tulang Tagalog, sino po ang nire-refer natin dyan? Okay, po kayong mag-comment ng inyong mga sagot. Okay? So pag sinabi natin tungkod ng tulang Tagalog, uy, may dalawang husing. Mayroong husing sisew at saka husing batote. No? Okay. At magkaparehas din silang Jose. Yung isa, husing Jose Corazon de Jesus, ito yung isa naman ay si Jose de la Cruz, si Jose Batote ay si Jose Corazon de Jesus. Itong si Jose Sisio ay si Jose de la Cruz. Okay, may nag-answer ng A daw. Pag sinabi nating tungkod ng tulang Tagalog si Jose de la Cruz o kilala sa palayaw na Huseng Sisio. Tama. Tumpak na tumpak. Letter A. Itong si Husing Batote, or kilala bilang si Jose Corazon Jesus, siya yung sumulap ng uh, isang punong kahoy. Yan yung tatandaan natin sa kanya. Pag sinabi nga ulit nating tungkod ng tulang Tagalog, Jose de la Cruz or si Husing Ciccio. Okay, next item po, 463. Okay. So pag sinabi ulit nga nating tungkod ng tulang Tagalog, siya ay si Husing Sisiu or si Jose de la Cruz. Sumulat ng isang punong kahoy, Husing Batote or si Jose Corazon de Jesus. Okay, very good. Next item po, 463. Uy, na miss ko yung mga reviewers natin no so online. Okay. So teachers pag malapit po kayo sa 4th district no. So pwede po kayong may mga kakilala kayo, you can tell them na mayroon po tayong face-to-face -face review no every Saturday and Sunday po 'yan. So kaya pa nilang makasabay no sa face to face review okay? until march pa naman okay still have uh, many saturdays and sundays po na mak makareview review tayo sa face to face oh so mari po kayong mag-refer sa kanila sa LCTC okay next item oi doc axel good evening po which of the following statements best explains why copper is the metal most widely used in electrical wiring okay bakit daw yung copper okay um remember po na metals with low resistance have higher conductivity okay sige keep po yun na metals with low resistance with lower resistance tends to have higher um, conductivity itong copper po is a metal with lower resistance compared to other metals. So, it is widely used in electrical wirings. Bakit po? Maari po kayong mag-comment na inyong mga sagot. Is it A, high resistance to electricity? Is it the best conductor of electricity? It is cheaper than aluminum or it is better conductor than aluminum, cheaper than silver? So, ang sagot po dyan, it is the best conductor of electricity because copper Has a low resistance compared to other metals. Okay, very good. Next item 464. Oito. World's largest coastline country. 464. World's largest coastline country. Letter A, is it the Philippines? Coastline country, yeah. Is it Indonesia? Is it Canada? Sige po. Ang tanong po, world's largest coastline country daw. Okay. Pag sinabi po nating world's largest coastline country, item 464, that refers to letter C. World's largest coastline country? Canada. C, C, C. Largest coastline country? Canada. Ito pong Indonesia ay largest island group. Island. I. Indonesia. I. Okay, eh, tatandaan po natin. Pag we are asked what is the world's largest coastline country? That's Canada. Coastline country. C, C, C. If we are asked what is the largest island group i Indonesia okay next 465 okay good evening po good evening sa lahat lahat ng mga nanonood sa atin 465 a storm or a group which Has an excess or deficiency of electrons is called? Is it protons? Is it electrons or ion? Sige. 465. Pag sinabi natin, uh, may excess daw or deficiency ng electrons. Uy, may sagot na nga ng electrons. So, hindi na yan. Letter B is no longer our option. Okay? So it's either A or C. Okay. My deficiency or excess, take note. Uh, Okay. So, a storm or group of which has an excess or deficiency of electrons is called, take note, that's ion. Letter C po ang answer natin sa 465. Pag mayroong excess or deficiency sa electrons, that's ion. Take note po. Okay. Now, good evening, good evening po sa lahat ng na mga nanonood sa atin. Okay? So, take note po, teachers, that the number of protons is equal to the number of electrons. Okay? Take note po dyan. Take note. The number of protons is equal to the number of electrons and the number of proton is equal to that of the atomic number. Okay. atomic number protons electrons all equal parehos la parehas lang pag sinabi nating an element with an atomic number of 8 yung number of protons is also 8 and the number of electrons is also 8 okay take note now what about neutrons yung neutrons po take note neutrons is equal to the atomic mass minus protons. Okay? Take note. Kuha. Again, protons equals electrons equals atomic number. Parehos la, parehas lang sila. Yung neutron naman is equal to atomic mass minus protons. Okay? So paano natin kukunin yung atomic mass? Is simply add the number of protons to that of the neutrons to get the atomic mass of an element. Okay. Kasi addition is the inverse of subtraction and subtraction is the inverse of addition, di ba? Okay. Sige, next. Okay, next item po. Good evening, Sir Lexter. Okay. Next item. O ito sinabi ko na kanina, no? Okay. Shout out po sa VP ng LCTC. Okay, Sir Lexter. Sir, good evening. sir <laughs> na Next item. 466. Okay. World's largest island group. Is it Philippines or Indonesia? Sinabi ko na kanina. Pag sinabi nating um, largest land country, largest coastline country, okay, that's Canada. CCC If we are talking about the largest island group That's Indonesia Okay Take note Indonesia po yan Sige Next item Again, review nga natin Sino nga ulit yung Sumulat ng isang punong kahoy Okay Sumulat ng isang punong kahoy, Jose Batote or si Jose Corazon de Jesus. Kilala bilang tungkod ng tulang Tagalog, Jose Ciseo o si Jose de la Cruz. Okay. Largest coastline country, world's largest coastline country, Canada. World's largest island group, Indonesia. Okay, very good. Paano nga natin kukunin yung neutrons? Neutrons equals atomic mass minus the number of protons. Eh sir, hindi naman given yung number of protons, pero mayroong atomic number. O atomic number is equal to the number of protons. The number of protons is equal to the number of electrons. Okay, very good. Ay, Number 467. 467. Considered as the highest highest mountain range in the world. Highest mountain range daw. Oh, san makikita yung Mount Everest, the highest peak sa Himalayas. So the highest mountain range, highest is the Himalayas. Okay. Take note po yung And this okay is the longest mountain range, yung Himalayas, highest mountain range. Okay. Take note. Himalayas H highest. H and Y youngest. Himalayas highest and the youngest mountain range in the world. Eh, young oldest, Kung may youngest, my oldest, the oldest mountain range in the world is the makunjiwa. okay, makunjiwa mountain range. oh, longest mountain range, andes, highest mountain range, himalayas, youngest mountain range, himalayas, mountain range that separates asia and europe in the, in the, ah, uh, i mean, china and india. That's Himalayas. Mountain range that separates Asia and Europe. That's Asia and Europe. Ural Mountains. Okay, very good. Take note. Uy, marami na yun. Teachers, no? Okay, so alam nyo, repetition. No? Is key to mastery kailangan nating balik-balikan mm. sir makita bagi hapon ni kung mahuman kag live um, yes sa private private na gc no yung mga online review review i think this will be unloaded downloaded there no so murag makita r gyapon al ask sir lexter like, Oh, yes. Makita rani. Oh, no. So you can just review this one over and over again. Okay. Sige. Let's proceed. Odara, yung sagot. Which mountain separate Asia and Europe in the West? Sinabi ko na, hindi yung Anapura, hindi Himalayas, kasi Himalayas, ano yun? it separates uh, China and India. Or, the Ural Mountains separates Asia and Europe in the West. Take note, Balikan natin, separates Asia and Europe in the West, that's the Ural Mountains. It separates China and India, Himalayas. Okay, the highest range, Himalayas. Okay. So, to those who are asking if you can still uh, watch this live video, yes, because it's recorded. ato na rin sa GC. Makikita nyo sa GC. Okay? Sige. Oh, o yung Anapura is the 10th highest mountain in the world. Uh, yan yung key term. 10th uh, highest mountain. Ural separates Asia and Europe. Himalayas uh, China and India. Okay. Youngest mountain range, Himalayas. Um, highest, Himalayas. Okay, longest Andes. Okay, very good. Next. Oh. Oh Henry, item 469. Si Oh Henry, sino nga ulit ito si Oh Henry, it's just a pen name, no? Sige. O. Henry is famous for? Oh. 469. Si O. Henry. Famous si O. Henry sa? Is it drama or short story? Si O. Henry. O. Henry. Sino nga ba si O. Henry? Si O Henry po ay si William Sydney Porter. Okay. So kilala siya sa kanyang short stories. Okay. O Henry or Sydney um, William Sydney Porter is known for his short stories. Okay. Si so, siya yung kilalang Sumulat ng The Last Leaf, no? It's a very uh, nice short story, yung Last Leaf. Okay, kay kay O Henry 'yon, Okay, Or si William Sydney Porter. Very good, letter B po ang sagot. Okay. Very good. Next item. What biotic relationship is shown by a hunter shooting a deer in a forest okay itong grazing uh, hindi naman ito symbiotic relationship no what biotic relationship is shown by a hunter shooting a deer in a forest is it predation parasitism or commensalism okay 470 um tandaan po natin yung commensalism is um may naka benefit no but the other one is not affected okay yung mutualism both organism benefits from each other okay sige another is parasitism from the word parasite my host no? And yung isa naka-benefit, yung isa naman is um, uh, hindi beneficial sa kanya, no? Because of the parasite. Okay. So, ang sagot dyan is predation. Okay. Next item 471 Which is a female part of a flower Female part daw Okay Mayroon tayong Okay. Tandaan po natin, staff. Stamen. Under. Tsaka, filament. Okay. Take note. Next is the yung pastel style stigma okay staff s n t stamen under filament yan ay ang male male part of the flower okay male stamen and their filament okay yung, yung pistil female mayroong style at stigma okay so pollen grain nasa under yan yung filament is the um bow-like structure no? so ang female part stigma oh, pistil female Ang part ng pistil style and stigma stamen male under and then filament okay very good so part female part of the flower that's stigma letter d 471 is letter d okay very good. Next item four hundred and seventy-two. Who is the first governor general of the Philippines during the Spanish era? First governor general Dao. He was the one who established Cebu as the first Spanish settlement. So, kaya nga, Cebu was the first capital of the Philippines. No? Sino? 472. <coughs> Excuse me po. 472 is letter B. Ligaspi. Very good. Okay. So, si Ligaspi po ang unang gobernador general ng Pilipinas during the Spanish era. Okay. Now, let's talk about this Pohol and Pula Vieja. Dispohol is associated with the deportation of Rizal to the Pitan. The, this dispohol, D, dapitan Pitan. Take note. Pag, yung tanong po, no, who was the Governor General who signed for the deportation of Rizal to the Pitan? Dispohol. Pag tinanong naman po, who signed the execution of Rizal? Pula Poblaveja, pinapatay. PP, Pula Vieja execution, pinapatay si Rizal, Pula Vieja. Take note for that one. Okay, this is associated with the Pitan and Pula Vieja is associated with the execution of Rizal. Pinapatay si Rizal. That's Governor General Pula Vieja. Si Dispohol nagpa-deport. Okay. So unang gobernador general ng Pilipinas, Ligaspi First settlement of the Spaniards in the Philippines, Cebu. Very good. Next item, 473. Which is the oldest mountain range in the world? Oy, ito, sinabi na natin ito kanina na pag um, atin na na-discuss, no? Yung Himalayas, youngest, highest, okay. It separates China and India. Okay. Ural Mountains separates Um Asia and Europe okay. in the West. Okay. And this is the longest mountain range. Okay. Anapura is the highest, tenth highest peak of the world. Okay. So the oldest mountain range in the world, teachers, is Makunjiwa. Okay, very good. That's letter B. Okay. Anapura, 10th. highest peak of the world. Largest island group in the world. That's oh, ano, Indonesia. Okay. Largest coastline country, Canada. Very good. Sumulat ng isang punong kahoy, Jose Batote o kilala bilang si Jose Corazon Jesus tungkod ng tulang Tagalog, Jose de la Cruz. Husing Sisiu. Okay. Take note, sumulat ng isang punong kahoy, Husing Batote or Jose Corazon de Jesus. Tungkod ng tulang Tagalog, Husing Sisiu or si Jose de la Cruz. Okay. Next item. The world's largest river. by volume okay world's largest river is it nile or amazon okay kasi isa dyan longest Dini. Eh. the world's longest river yung tanong world's largest river So sige sagot world's largest river daw okay oh can you please um, type first the item number and then the letter, the answer? Sige. 474, may nagsagot ng letter A. Wala pa akong nakikitang sumagot ng letter B. Largest river. Sige. Okay, so good evening po ulit, teachers. No? Hopefully, you were you are enjoying and at the same time refreshing no the stock knowledge okay alam ko na, nadaanan natin to no minsan nakakalimutan lang natin okay kaya we need to refresh and to review okay world's largest river is the amazon okay world's longest river is the nile very good okay pag sinabi nating longest river Nile. Pag sinabi nating largest river. Okay. Largest gani Amazon. Okay. Pag sinabi nating longest river in the Philippines, Cagayan River. Okay. Tandaan. Longest river in the Philippines. Cagayan. Okay, take note. Sige. Longest river in the Philippines, that's Cagayan. Okay. Next item. Yeah, Cagayan is the longest river in the Philippines. Okay. Sige, next item. So, ah uh, teachers, if you wish, no, to have a copy of a General Education Reviewer no a book. So maka-order po kayo, no, just like this one. Okay. So hopefully po bibili kayo ng reviewer, mababasa niyo to, no. Iba rin yun kasi nagbabasa ka at at the same time you are na reviewing, no, may nakikinig ka, uh, listening to a review. Okay. Sige. So alam niyo po every time na main bumibili ng libro sa LCTC, no you're helping a child actually okay. it's one way na nagshare sila no sa community it's one way of returning back to the community okay sige so world's largest river Amazon world's longest river Nile longest river in the Philippines kagayan next o ito he is considered As the father or founder of Philippine socialism. Is it Claro M. Recto or Isabelo de los Reyes? Sige. Sige nga. Teachers, considered as the father. He is considered. He is considered as the father or founder of Philippine socialism. Okay. 475. May nakita na kong sumagot. Letter B daw. Isabelo de los Reyes. teacher. Sure mo ha, na letter B. Oh, may sumagot din na letter C, C. Klaro daw, klarong klaro na si Claro im recto. Ah, excuse me po for a while. Ni ne just need to drink water. Sige, founder and father of Philippine socialism. Take note po, that's item 475. Ha? Huh? Pag sinabi po nating Philippine Socialism, that's Isabelo de los Reyes. Letter B. Tama po ang sumagot ng Claro M. Ah, tama po ang sumagot ng Isabelo de los Reyes. Okay. Founder and father of Philippine Socialism, Isabelo de los Reyes. Claro M. Recto is the great dissenter. Okay. He was one of the people against close foreign policy of the United States. Okay. Oh, so great dissenter, Claro yung Recto. Isabelo de los Reyes, father and founder of Philippine socialism. Isa rin po siya sa mga nagtatag. No? He was the, also the founder of Union Obrero Democratica Filipina. Okay? okay the first labor union. O oh, kaya nga Philippine Socialism, no? And uh, the first labor union in the Philippines, so Union Obrero Democratica Filipina, okay? And Isabelo de los Reyes is also one of the founders of Union Obrero Democratica. And aside from that, you no, know, together with Gregorio Aglipay, Isabelo de los Reyes is also one of the Filipinos who established the Philippine Independent Church or mas kilala ngayon na Aglipayan Church. Okay? So, Philippine Independent Church, the only religious remnant oh, na natira pa ngayon na bunga ng revolusyon because uh, Philippine Independent Church still exists until today. Okay. Sige. Next item. participation in governance including the right to vote and to seek public office is secured within the citizen citizen race political right or right of suffrage sige sige nga po Pag ikaw ay nakikilahok no whether directly or indirectly, you know, in the affairs of the state. Participation in governance, directly or indirectly, including the right to vote and to seek public office. Is it the political rights or right to suffrage? Take note po, yung right to suffrage is simply a political right. So, dun tayo sa, mo, sa pinaka-general statement. Okay? Technique po yan. If mayroon pong general statement and yung ibang options ay just part of the general statement. Doon po kayo sa general. Itong right to suffrage is also political rights. Eh, no? So, yung right to vote or right to suffrage or to participate if you wanted to be elected, no? not just to vote or to run for office, that's your political rights. Okay. So, sagot po natin dyan is political rights. That's letter A. Okay. Kasi yung right to vote, sabi ko nga, right to suffrage is also is just sanga lang ng political rights. Okay. So, maaari ka rin namang mag, ano, you, if you wish to run for office, you, know, you can do that. So, it's political rights. 476 is letter A political rights. Take note po, right to suffrage is a political right. Okay. Next item. Later po, we're going to drills. sa, huh? you know, lahat ng mga nadaanan na natin ng mga na ano, na discuss na natin. Okay. Item 477, which department has the authority to make laws or to enact laws? Sometimes, hindi, make yung gagamitin in act okay in act laws and to alter them when needed okay meaning alter make amendments of the law okay is it legislative is it the executive or is it the judicial okay sige nga which department has the authority to make laws and to alter them when needed. Itong three options are the three branches of government, no? We have the legislative branch, the executive branch, and the judicial branch, eh, no? All are independent and co-equal in power. Okay. So wala dyan ang mas makapangyarihan. Okay. Even though we have a notion that the president is the highest, has the... Uh, greater power pero hindi. Okay. So 477 may nagsagot ng letter A, may tama ka. Legislative body. Take note po, only the legislative body can enact or can make laws and or alter them when needed. Say for example, the provisions of laws, no? Maari nilang baguhin. Okay to make it more fitting. Oh, for example yung ah uh, let's say for example ah Senior Citizens Act, say for example, oh uh, babaguhin nila yung mga provisions. Oh, instead na siguro makakatanggap ng 20% discount, gagawin nilang 25%. Oh, Maari yun. so that's altering the previous laws. So mari nilang i-amendar yung batas. Okay? Take note po, only the legislative body, the bicameral, we have a bicameral legislator, legislation, no, legislative body, the upper house which is the Senate and the lower house which is the House of Representatives. So only the legislative body can enact laws. Okay. Take note po, yung mga Republic Act Okay. So, ang gagawin lang ng judicial, judiciary is judicial review. Kung ang batas na nagawa ng Kongreso, Congress, when we say Congress, that's the upper house and the lower house, no? and being um, executed, no? enforced by the executive department, is indeed in line with the constitution okay kung hindi in line sa constitution gagawin ng judiciary is to declare the law unconstitutional oh sige okay ang legislative ang executive naman meron siyang veto power no okay sige next item 478 which best describes the division of legislator into the senate and the house of representatives uh, sometimes po hindi legislator yung ginagamit congress no senate and house of representatives the upper house senate lower house house of representatives okay ano by par by partisanship or by cameralism okay now nagkaroon tayo ng Congress, no? bicameralism ang tawag dyan. Senate at house of representatives. Dahil sa Jones Law. Okay, take note po, Jones Law po. Bicameralism, Jones Law. So bicameralism, Senate and house of representatives. Okay, next item 479. Which is the fundamental law of the Philippines? Fundamental law daw ng Pilipinas. Is it the Philippine Constitution? Ngayon po, uh, we are inlining our laws no? in our Philippine Constitution, 1987 Philippine Constitution. So ano ang fundamental law? Is it the Philippine Constitution or the Bill of Rights? The Bill of Rights po is just part of the Constitution. That's Article 3 of the Philippine Constitution. The Bill of Rights Is the Charter of Liberties okay? So, sabi ko general yung Bill of Rights parti lang ng constitution. So, the fundamental law of the Philippines is the Philippine Constitution, mas specific 1987 Constitution. Kasi, we have the Malolos Constitution, we have the uh, Biak nabato Constitution, okay? No, we have the 1935 Philippine Constitution, okay. Sige. So the fundamental law 479 is the Philippine Constitution. Pag sinabi nating Charter of Charter of Liberties, that's the Bill of Rights. Okay. So section 1, oh, sabi nga, borrowing the words of late Senator Miriam Defensor Santiago, kunin mo na lahat ng nasa Constitution. Leave section 1 of the Bill of Rights. No person shall be deprived of life, liberty or property without due process of law, nor shall any person be denied with the equal protection of the laws. Section 1 po yan ng Bill of Rights. Okay, the Bill of Rights is just a con part of the Constitution. Article 3 ng Philippine 1987 Philippine Constitution. Fundamental law of the land or of the Philippines, that's the 1987 Philippine Constitution. Okay. Sige. to item 480 and any individual has the right to question why he is being ar arrested okay so mari siyang magsumon sa korte no to summon his accuses to court so that he can he or she can present himself before the court so that due process may be performed this is embodied in which of the following is it res epsa liquetur or writ or habeas corpus habeas corpus okay ano 480 is it a or b a res epsa liquetur or b habeas corpus or uh, bring me the body okay ito namang Res epsa liquetur in latin ibig sabihin is Meaning po, uh, the thing speaks for itself. Okay, yan. Thing speaks for itself. Yung habeas corpus, bring me the body. Pakita mo, iharap mo. Okay, so someone has accuses to court habeas corpus. Take note, this is right embodied in the writ of habeas corpus. Okay. Kaya hindi ka maring arestuhin at ikulong man lang no, na walang due process kasi protected ka ng batas. Article 3, the Bill of Rights of the 1987 Constitution, Section 1, sabi po, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Lahat ay protected. No, we're all equal before the eyes of the law. Mayaman kaman o ikaw man ang pinaka nasa laylayan ng lipunan. No person shall be deprived of life, liberty or property nor shall any person be denied with the equal protection of the law. That's habeas corpus. Okay, very good. Number 481. A change in the state from solid to gas without passing the liquid state. Oh, solid to gas. It did not pass through liquid state, naging gas automatic. 481. Ano? 481. Is it deposition, evaporation, condensation, sublimation? Okay. 481. iknut po solid to gas okay solid to gas so a process in which solids directly change to gas gases form you no know, without passing through liquid state okay ano the answer is sublimation. Solid to gas sublimation. Pag sinabi naman nating solid to liquid, that's melting. 'Di ba? Pag sinabi nating um, liquid to solid, that's freezing. Itong evaporation, liquid to gas, condensation, gas to liquid. Okay, yung a common example yung water vapor, okay? Nag-accumulate doon sa atmosphere from vapor to water form. So falls in, back to the ground in a form of rain or water droplets, 'di ba? Pag sinabi naman natin, deposition, that's the opposite of sublimation. Gas to solid form. Gas without passing through liquid fo liquid Okay. So, from gas to liquid, condensation. Hindi nag-condense. Gas to liquid, that's deposition. Pero pag solid to gas, solid, hindi nag-melt. Solid to gas, kasi solid to liquid, that's melting. But solid did not melt and form into liquid state. But solid directly transformed into gas state. That's sublimation. Okay, klaro. Deposition, gas to liquid. Sublimation, the very opposite. Solid to gas. Evaporation, liquid to gas state. Condensation, gas to liquid state. Okay. Freezing, A uh, liquid to solid melting solid to liquid. Okay. Uh, the boiling point of water that's one hundred degrees. Okay. The freezing point of water in Celsius, that's zero. Okay, very good. Take note. Boiling point of water in Celsius. 100. Okay? Boiling point of water in Fahrenheit 212. Freezing point of water in Fahrenheit 32. Take note of that one. Okay? Again. Pag sinabi nating boiling point of water in Celsius 100 degrees. Okay? Take note. Boiling point of water in Fahrenheit, 212. Okay? Freezing point of water in Celsius, 0 degrees. Freezing point of water in Fahrenheit, 32. Okay. Boiling point of alcohol, 78 degrees Celsius. Okay. Very good. Next item, 482, the right invoked in the writ of habeas data. Oh, right invoked now in writ of habeas data, right to due process, right to privacy of information, right to due process. Summon your accusers to court, that's the habeas corpus. No, present yourself before the court. No, let all the evidences, no, protecting yourself, your innocence, and the evidences against yourself you no know, presented by your adversaries you no know, or the litigants okay so writ of habeas corpusion writ of habeas data invoke you no know, right to privacy of information 482 that's letter b okay naman the fundamental right invoked by filing the writ of amparo Okay. Basta right to vamparo, right to life, liberty, and security. Okay. For, right to vamparo, right to life, liberty, and security. Okay. Next item, 484. Due to close family ties. Oh, ayaw nating malayo sa ating mga pamilya, sa ating mama, sa ating mga anak. No? Oh, kaya yung bahay parang naging payong sumpot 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 due to close family ties Filipino families are generally nuclear or extended sige nga wala na ako nakitang nagko-comment ng sagot sige magtry to comment down your answers sige Comment, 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 comment. Siggy letter 484. That's letter B. Fab Filipino families are generally extended. Okay. Siggy. Um, Ano nga ulit yung Latin ng nagsasabing the thing speaks for itself? Okay. Res epsa liquitur. Okay. Very good. Bring me the body. Habeas corpus. Okay. Pag sinabi natin right na in-invoke by filing the writ of habeas data, right to data privacy. Pag right to vamparo naman ang iyong ang ininvoke no that's the right to life liberty and security okay the fundamental law of the land the philippine constitution the charter of liberties bill of rights article 3 okay ng 1987 philippine constitution okay very good okay pag sinabi nating metals that are low with lower resistance tends to have higher conductivity. Okay, that's why copper is the best conductor due to its lower resistance. Okay. Sino nga ulit yung founder ng Philippine Socialism? Isabelo de los Reyes. Sino nga ang founder ng First Labor Union? Isabelo de los Reyes. What is the first labor union of the Philippines? Union Obrero Democratica Filipina. Sino nga ang kilala bilang great dissenter ng Pilipinas? Claro, M. Recto. The first uh, Philippine chief justice during the American period, si Cayetano Arellano. Sino nga ang kilala bilang tungkod ng tulang Tagalog? tungkod ng tulang Tagalog. Si Jose Siseo or si Jose de la Cruz. Sumulat ng isang punong kahoy, Jose Batote or si Jose Corazon de Jesus. Okay, very good. Largest coastline country, CCC, Canada. Largest island group, I, island, Indonesia. Very good. The highest mountain range, Himalayas. Okay. The longest mountain range, that's the Andes. Okay. What about for the oldest, no? Makunjiwa. The oldest mountain range. Very good. Now, this, it is a mountain range that separates China and India. Himalayas. Separates Asian Europe in the west Ural mountains very good okay okay um, male reproductive reproductive organ no, of flowers the staff stamen parts of stamen under, and filament female pistil No? stigma and style. Okay. Kilala si O. Henry sa kanyang mga short story. Okay. Sino ang sumulat ng The Last Leaf? O. Henry. O. Henry is the pen name of William Sydney Porter. Very good. Okay. Sige. The First Labor Union of the Philippines, Union Obrero Democratica. The only religious remnant no? of the Philippine Revolution, the Philippine Independent Church. Uh give me a minute teachers Okay. So, Filipino families are generally extended. Okay, very good. Next item po. Uh, when on controls the supply or production of goods, this implies is it inflation, inflation or monopoly? Sige. Anon, there's a control. yeah comment down your answers 485 is it inflation or monopoly control monopoly take note okay so sa Philippines during the Spanish period there it was a tobacco monopoly no sa panahon ni Jose Vasco sige inflation uh, pagtaas ng presyo no within a specific period of time monopoly control for supply and production okay tobacco monopoly vasco okay. next 486. Sige. What are the least common multiples of 12 and 60? Pag sinabi po natin least common multiple, just multiply the given number by one, two, three, and 4. So for example, 12, the multiples of 12 are 12, 12 times 1 12, 12 times 2 24. 12 times 3 is 36, no? 12 times 4 is 48, 12 times 5 is 60. Okay. those are the multiples of 12 and so on and so forth. Multiples of 60, 60, 120, 180, 240, um 300, 360, those are the multiples of 60 and so on and so forth. Ang hinihingi least common multiple of 12 and 60. So 12, mayroon ng 60. Diba? 12 times 5 is 60. 60 times 1 is 60. So the least common multiple, least, pinaka mababa, the least common multiples, multiple of 12 and 60 is 60. Okay, take note. So, meron naman ibang para ano. There's another technique, no? the continuous division method. Okay, pero just to make things simple, the multiples, no? multiply the number by 1, 2, 3, and 4, and so on and so forth. Pag sinabing least, pinakbaba, tingnan mo yung numero, pinakamalit na numero na magkaparehas. Okay, because sometimes hindi lang two digits eh. Three digits. For example, the multiples of 4, 6, uh, and 8. Say, for example, okay, the least common multiple of 4, 6, and 8, or something like that. So, 4, 8, 12, ganun lang. Okay? Sige. Next item. Among the given decimals, which is equivalent to 9%, take note, pag uh, decimal, percent to decimal, move to decimal places from right to left. So, itong 9%, to decimal places, 1, 2. So, that's 0.09. Okay? Percent to decimal. Eh, sir, kasi one digit lang yan. How about 90%. So, 9, 0. So, two decimal places. 0 and 9. So, 90 is equivalent to 0.9. Okay? Two decimal places lang. From right to left. Okay. Take note. Pag percent naman, ay, mas madali. Okay? Pag percent to decimal, two decimal places from right to left. Take note of that one. Okay, next item. Okay. The probability of getting two after rolling a fair dice. Probability. Okay. So, mayroon pong technique. No? The favorable outcomes over the total number of outcomes. Okay. So, ano yung favorable outcomes? Yung probab na ano yung kukunin mo? Okay. So, for example, sa dice, di ba? six lang. Mayroong one, two, three, four, five, and six. Okay, kasi six phases yon. Okay. Yung hiningi, what is now the probability of getting a two? E ilan bang two ang nasa dice? Isa lang. ba? Diba? Yan yung favorable outcomes. Over or divided by total outcomes. Ilan yung total out outcomes? Six. So, the probability of getting a two in rolling a fair dice is one six, Okay? Good. Pag sinabi namang what is the probability of getting uh, say for example what is the probability of getting numbers divisible by 2 after rolling a fair dice okay numbers divisible by 2 okay we have 2 divisible by 2 we have 4 divisible by 2 we have 6 divisible by 2 so tatlong favorable outcomes kasi it's possible na 2 yung mapipili di ba it's also possible na 4 yung mapipili it's also possible na 6 kasi all of those mentioned numbers or digits are all divisible by 2 so 3 yung favorable outcomes it's either 4 or 2 or 4 or 6 total number of outcomes kasi dice so 6 so 3 over 6 reduce natin sa lowest term 3 is divisible by 3, 1. 6 is divisible by 3, 2. So, 1 half. So, itong 1 half is if yung favorable outcomes is numbers divisible by 2. Okay. Take note of that one. Sige. So, teachers, andyan pa ba kayo? Kaway-kaway naman dyan. If you are still with me. Okay, kasi kung hindi, end lang natin 'to. <laughs> okay. Sige. So, dear teachers, hopefully meron po tayong natutunan sa gabing ng ito. Na-na-review natin, no? At least na uh, maybe uh, I am hoping na this uh help a lot no? in reviewing the knowledge. Okay. Next item po. 489. How many seconds are there in a 24-hour day? No so, ilan daw? Sige. So we cannot directly convert seconds into hours. Meron na hour eh 24 hours. No, ilan bang? How many seconds are there in one hour? No, we cannot directly convert seconds uh, seconds into hours or hours into seconds. Kasi mayroon pang middle ground yung minutes, right? 'Di ba? So, we need to convert 24 hours first into minutes. 'Di ba? Okay. So, ganun lang. So, yung 24 hours hours, convert natin into minutes that's 24 times 60 kasi 24 hour yung 1 hour is 60 minutes, right? Okay. So 24 times 60. Okay. So we have 1440 minutes. Yung 1440 naman times natin into 60 seconds. Okay? Kasi minute One minute is equivalent to 60 seconds Kaya 1,440 times 60 So we have 86,400 seconds Sa isang buong araw, 24 hours no? Isang araw, 24 hours We have 86,400 seconds Ganun lang Do not directly times Multiply 24 by seconds because my middle ground pa. no hours to minutes we need to convert hours to minutes first okay so 24 times 60 because one hour is 60 uh, minutes right so 24 times 60 1440 that's minutes now we can convert minutes to seconds 1440 times 60 one minute is 60 seconds 86400 seconds okay very good 490 what was our government America, philippine government under the 1935 constitution oh that's during the american period 1935 constitution commonwealth okay um it was general aguinaldo no who establish a revolutionary government okay by the advice of Rianzares Bautista okay kasi pa ng gyera, no the philippines wanted independence kaya he suggested no Rianzares Bautista suggested advised General Emilio Aguinaldo to establish a revolutionary government so that he will have the power and the control over the country okay so sa philippines walang monarchy okay uh, military government it was also established during the american period no uh, there was a military governor three military governors no then civil governor governors then commonwealth okay very good okay 491 item 491 Which of the following is a product of 13 and an integer? So 13 times x equals blank. Okay. So trial and error method. Paano ba maghahanap ka ng, ng, digits? Simply lang. Try to divide the given by the first integer. So is 13, 1,326 divisible by 13? If yes, then that's the answer. If 30, 1,326 323 is divisible by 13 then that's the answer. Why? Take note product yung hinahanap. 13 times x equals a number. Okay? Take note. So why divide number by 13 in order to get the integer. Take note po teachers that division is the inverse of multiplication, and multiplication is the inverse of division. Pag sinabi natin, 2 times 3 equals 6. You divide 6 by 2, the result is 3. You divide 6 by 3, the result is 2. Inverse. Okay? Say for example, 8 divided by 4 equals 2. You multiply 2 and 4, the result is 8. So, uh, inverse lang. Okay, take note of that one. Okay. So here 13, 1326 is divisible by 13. So 13 divided by 13, that's one. Bring down two. Two divided by 13, that's zero. Times 13, zero. Bring down 26. 26 divided by 13, that's uh, two. So the answer is 103

Six test. Ilang test? Six in English. Okay, talino naman. No, six test daw. He got an average of 76 on quizzes 1 and 2. So that's 76 plus 76. He got an average of 85 on quizzes 3 to 6. So, that's 3, 85, 4, 85, 6, uh, 3, 4, 5, 6, 85 What is her average score for the 6th test? So, take note, average or sometimes hindi average yung term na ginagamit ha Mean Okay, okay. So, sabi Uy, sandali po, low bat na ako Okay. Sige. So, quiz one and quiz two, dalawang 76. Okay. So, if we are tasked to find the average, simply add all the scores and divide it by the number of scores. So, 276 plus 76. Okay. Sabi, the question, he got, ay, he, tapos her. What is his, okay, sorry for the uh, misuse of pronouns. Okay. While he got an average of 85 on quizzes 3 to 6, what is his average score for the 6 tests? Okay. So, dalawang 76, tapos Apat na eighty-five. Okay. Add lang natin. That's plus 85 That's one. Okay, wait. 76 Plus...

Okay, so 76, quiz 1 and quiz 2. So 76 plus 76, then 85, 85, 85, 85. So total lang natin, then divided by 6. Okay. So ang average is 82%, that's letter A. Okay, very good. Basta average po. Uh, take note, sometimes hindi average yung ginagamit. Okay, the mean score. So, mean or average, okay? Take note. Next, item 493. Ano ang salitang may cluster? So, pag sinabi natin cluster, um, two consonants, no? Sa isang syllable, sa isang silaba. Okay. So, palma, two syllables. L at M. Basta, sat pluma PNl basket S and K. so take note cluster two consonants dalawang consonants sa iisang syllable itong palma yung pal o walang consecutive consonants di ba kasi even though l and m are consonant uh, consecutive consonants pero hindi sa iisang syllable So, here in item 493, yung salitang ploma, plo and ma, P and L, sa iisang syllable. So, ang salitang may cluster ay ploma. Okay. Yung mga salitang diptongo naman ay yung au, iu, ai, OY, bahay, sisiu, uh, kalabaw. Oh, yun ay mga diptongo or diptongs. Okay. Cluster, take note. Huwag malito. Ploma. Kasi sa syllable two consecutive consonants. Okay, very good. Oh, the scores of five students in English exam are as follows. Sige. Oh, average na naman. Again, sometimes hindi po average ang ginagamit kung hindi mean score. Okay? So, 80 plus 75 Plus 60 plus 95 plus 100 equals divided by 1, 2, 3, 4, 5. 80 plus 75 plus 60 plus 95 plus 100. No? Divided by 5 equals so an average or the mean score is 82. Okay. Pag sinabi natin median score, arrange the score from the lowest or from the least score to the highest score. Okay. Then hanapin mo yung pinakamido. That's the median score. Okay. Take note. Pag add yung score, madali lang hanapin ang median. Pag even, yung dalawang sentro, add, tsaka divided by 2. Pag even yung score, okay? Modal, I mean modal, I mean mode, yun po yung mga most frequent score. Okay, most frequent. For example, pag si 12 ay apat, dumabas. No? Si 11, tatlo lang. Si 10, dalawa lang. Okay, so si 12 yung mode. Okay, sir, what if si 11 apat na beses lumabas. Si 12, apat na beses rin lumabas. Uy, dalawa ang mode. Tawag bimodal. Okay. Very good. Next item. Which of the following term, uh, forms of energy travels in waves? Chemical energy, sound energy, mechanical energy, electrical energy. Okay. So, thank you, teachers, for still being with me, no? Okay. Energy that travels in waves. Is it chemical energy, sound energy, mechanical energy electrical energy okay sound that travels on waves ano nga okay sound that travels on waves <laughs> sound that travels on waves no energy that travels on waves sige sige nga ano energy that travels in waves Mm -hmm. So sound waves. Okay, the highest point chemical energy is it sound energy, is it mechanical energy, electrical energy? sound energy. Okay. So, parts ng sound waves. Okay. Sound waves. Sige. Mayroon tayong crest. Mayroong trough. No? Mayroong wavelength. Mayroong amplitude. Okay. Pag sinabi natin crest, that's the highest point of the wave pag sinabi naman nating um lowest point no pag sinabi naman nating lowest point that trough pag sinabi nating height of the wave that's the amplitude. Pag sinabi naman nating length ng waves, wavelength. It's either the distance between two crest or the distance between two trough. Okay? Height, okay? That's the amplitude. Okay. Next, Okay, take note. So, good evening, good evening once again. Uh, okay, next item. Take note po, sound energy cannot travel in a vacuum. Okay, so meron siyang channel. Okay. Okay, take note. Next item 495. When the sum of two angles equal to 180 degrees, the angle is considered as what? Is it complementary or supplementary? Take note po, pag ang angle po ay measure niya ay ang dalawang angle po ang measure niya say for example 120 angle ABC is 120 and angle ABD is 60 degrees. That equals to, that sum ups to 180 degrees. So, pag ang dalawang angle, ang measure, the sum of the measure of the two angles equals to 180 degrees, the angles are considered as supplementary. Okay? Pag 90 naman, complementary. Okay, take note. complementary angles, ha? Ang complementary angles po, ang measure niya ay 90 degrees. Dalawang angle, their measures add up to 90 degrees. Complementary yan. Pag ang sum naman ng dalawang angles ay 180, supplementary agad yon. Okay. Pag yung angle naman ay less than 90 degrees yung measure niya, acute. Pag sinabi naman natin equal to that of 90 degrees, right angle yun. Okay. Nan, Obtuse pag greater than 90. Okay. Very good. Next item. If a rectangle, rectangular garden has a width of 2 meters, and a length of 6 meters. What is the area of the said garden? Oh, area daw. Rectangular, ha? May width na 2 meters and length of 6 meters. So, paano natin kukunin yung area? Sige. Paano natin kukunin yung area? Sige nga. Take note po. Pag rectangular, may width at length yung width daw ay 2 meters and length 6 meters okay how to get the area of a rectangle length times width so 6 meters times 2 me meters that's 12 meters squared ay di makita yung m squared basta yung sagot 12 meters squared simply multiply okay kasi rectangular how to get the area of a square s squared Uh, multiply the side by itself, okay? Because four sides are equal, How to get the area of the circle? Pi r squared, okay. How to get the area of the rectangle? One half base times height, or base times height divided by two, okay. Okay, very good. Next item, 498. Sige nga. Kung kanina area ngayon naman what is being asked is the perimeter. Okay. Area the space being occupied. Yung perimeter naman is the total length, the sum of the sides. So 2 meters, yung length niya 6 meters perimeter yung hini, hinihingi. What is being asked is the perimeter. So simply add 2 meters plus 6 meters. The answer is 8 meters. Walang squared. Okay? Because you are not, what man yung multiply? Hindi mo minultiply, no? Yung dalawang terms. Uh, In-add mo lang. Okay. Let's go a little bit further. Yung area squared kasi for example meters times meters di ba yung m may imaginary one tsaka yung m may imaginary one sabi nga natin sa algebra if you are multiplying if you are going to multiply uh, variables add the exponent okay add the exponent okay say for example x times x that's x squared x squared times x, that's x cube. Kasi x squared, may 2 na, exponent. Yung x, may imaginary 1. X, x squared times x, that's x cube. Okay? So, sa perimeter, apply the same principle. Meters and meters. When we add, no? in algebra, when we add variables, x plus x, that's 2x. You are not going to add the exponent. Okay? Because in algebra, we cannot add unlike terms if the variables have or carries different exponent, you cannot add those terms. Say for example, x squared plus x. Si x may squared. Ang isang x, wala. Okay, you cannot add that one. Okay? So the same principle applies. Si 2 meters man, si, A, si 6 meters man din, So, simply add. 8, copy the variable meters. Okay, take note. Okay. Sige. Okay, let's proceed. Take note po ha. Pag... Ano nga ulit yun? Pag perimeter, simply add. Okay, pag area, uh, may mga formula. Okay. Sa rectangle length times width. Sa square s squared. Sa triangle base times height divided by 2. Okay. Sa trapezoid naman base 1 plus base 2. Kasi trapezoid may base sa, iba sa itaas, may base din sa ibaba. So add those two bases times the height of the trapezoid then divided by 2. Okay, very good. Pag perimeter, add all the sides. Okay, very good. Okay. Item 499. Let's proceed po. Okay. A bank is offering a loan with 5% interest per annum. So, sa isang taon, 5% daw. What will be the total amount after adding 5% interest for two years of 6,000. Okay. Take note po, may formula po ito, no? Interest rate equals, interest equals uh, preto, principal rate, tsaka time. Okay, ito. Sige. Okay, yan. Iprito. Okay. Yung I is the interest, P is the principal, R is the rate, and T is the time. Hahanapin natin yung interest muna. Even though, what is asked is, what will be the total amount? We cannot get the total amount if we do not know the interest yet. So, we need to find the interest first. So the the interest is equal to the principal. How much is the principal? Six thousand. Okay, times percent or the rate of the interest. That's zero point zero five. Because if we are going to convert no percent into um, decimal, move to decimal places from right to left. So that's zero point zero five. ilang taon per annum 5%. Dalawang taon man, 2 years, that's the time. Okay? Sige. So yung interest is 6000 times 0.05 equals 300 times 2 equals 600. Ang hinahanap, yung interest is 600. Take note. So, sa loob ng isang taon, 300 yung interest. Okay. So, for 2 years, naging 6,000. 600 add mo yung capital. Okay. Cge. Next item. Tandaan niyo po yung formula iperito. Okay? Next item po, item 500. Or the same. Total amount after adding 8% interest for 3 months. 3 months. Okay. So, magkano? 6,000. Apply the same formula. Pero yung time dyan, 3, hindi 3. Kasi months yan eh. Okay? Years yung pinag-uusapan natin. So, yung months, i-convert natin into years. Okay? That's um, one fourth, no? Or zero point twenty five. Okay. So apply the same formula. Yung interest. Hanapin muna natin, no? Yung principal is six thousand ulit. Yung interest 8%, no? So, 0.08. For 3 months, that's 0.25. Kasi convert natin yan into ano eh? Uh, years, no? Sige. So, yung 6,000 multiply natin ng 0.08 that's 8% that is equal to 480 times natin 0.25 equals 120 ang interest Okay so yung interest is 120 Oh. Ang hinihingi is the total amount after 3 months. So 6,000 is the principal amount. Simply add the 120 interest. So the total amount is 6,120 for 3 months. Okay. Very good. Next item po. Okay. He is the first president of the Ilocos region. Is it Ferdinand Marcos, Elpidio Quirino, Sirius Menia? Lumabas ito nung September exam. No, Ferdinand Marcos, maraming nagsagot ng Ferdinand Marcos, pero the first president no sa Ilocos region ay si LP Jokerino. First president of the Visayas, Sergio Osmeña. Okay, very good. Okay. Next item. Tandaan po natin ulit ha. First president of the Ilocos region, that's LP Jokerino. Um, the first president of the Visayas, Serio Osmeña. Okay. Si Serio Osmeña kasama si Manuel Rojas, um, sila ay kilala sa Osrox Mission. No? And they were the first na nakakuha ng batas sa Amerika no? before the U.S. Congress, the Herr hair who's cutting law. Okay. Na nagsasabing sinasabi ang PETSA, no, ang terms and conditions for the Philippine independence. Okay. Ngunit hindi na gustuhan ni Manuel L. Quezon kaya si Quezon pumunta din ng Amerika, dala niya yung Tidings McDuffy Law. Okay. Sige. Next item, 502. Since Rizal's novel revealed hidden term hidden meaning which soon polit which was soon political they can be classified as is it a sonnet allegory elegy or is it an epistle sige take note yung mga sulat na may hidden meaning yan ay allegory. Yung mga obra ng ating pambansang bayani ay allegory. Yung sonnet po is a poem. Okay? With 14 lines and 10 syllables per line. Okay. Yung elegy naman is a praise, no? Is a funeral poem or a song or a lament or a no parang panalangin or requiem parang ganun no para sa patay and sometimes we use it interchangeably with eulogy no hindi yung eulogy po is a speech or a writing that honors or praises someone who has just died. Okay. Namatay lang, kamamatay lang. Okay. Eulogy yun. Pag sinabing elegy, poem or hymn for the dead. Namatay na. Okay. Sige. Yun naman pong episode Letters, okay. Kaya nga sa Bible merong epistles, uh, the epistles or the letters of Saint Paul to the Corinthians, the letter of Saint Paul to the Philippians, epistles yun. Okay, may mga exchange of letters. Okay, very good. Next item, o oh, ito lolo, grandfather is really a blank. A sweet old, there'll be an old sweet man. Okay. Order of adjectives yan. Okay. Four hundred and, five hundred and three, I mean. Okay. Tandaan po natin ito. Osas kompe. Osas kompe. opinion the size the age the shape the color origin material then purpose okay tandaan po no o sas kompe opinion size age shape uh, color origin material purpose so anong opinion Sweet daw ang kanyang lolo. Then, size, age. Wala may size. Age. Uh, old. Okay. So, ang answer is letter A. Order of adjective, ha? Osas kompe. Lolo is really a sweet old man. 503, that's letter A. Take note. Order of adjective, osas kompe. Tandaan po yan. O ito, balikan natin. Opinion, osas kompi. Opinion, size, age, shape, osas kompi. Color, origin, material, and purpose. Okay. Sige. Take note. Okay. Next item, 504. Though nothing can bring back the hour, the hour of splendor in the grass, of glory in the flower, we will grieve not. Oh, Di ko no, hindi natin kailangang uh, magdalamhati ng panghabang buhay. Rather find strength in what remains behind. Okay, maghanap ka ng kalakasan kung anuman ang makikita mo sa iyong paligid. Despair pa yan or hope? The passage expresses hope. Okay, next. 505. What are the greatest lyric poems in the literature of the world? Greatest lyric poem? Uh, greatest lyric poem? Is it Mahabharata or the Psalms of King David? Take note the greatest lyric poem ever written? Psalms of King David. Mahabharata is the longest epic poem, take note. And it is the longest ever written poem, Mahabharata. Mahaba. Okay. Longest epic poem. Okay. And the longest poem ever written. <clears throat> Sabi nga nila, greatest lyric poem. Oh, ipiko ng mga Bisaya. Oh, ano ang ipiko ng mga Bisaya? Hinilawod. Oh. Sige. Next. Greatest lyric poem. Psalms of King David. Sige. Ano nga ulit yung uh, praises Uh, songs or hymns for the dead, elegy. Pag sinabing speech or a written document that praises for someone who has just died, eulogy. Pag sinabi nating exchange of letters, epistles. Pag sinabi nating sulat or likha, no? Na with hidden meaning, that's allegory. Okay. Pag sinabi natin, um, it's a poem with 14 lines and 10 syllables per line. Sonnet. Okay. Very good. Pag sinabi natin, First Labor Union, Union Obrero Democratica, Pilipina. Sino ang founder? Isabelo de los Reyes. Very good. Pag sinabi natin, highest peak or the highest mountain range that separates China and India that's the Himalayas. Pag sinabi nating longest that's the Andes. Pag sinabi nating youngest mountain range the Himalayas. Pag sinabi naman nating oldest Macunjiwa. Okay. Pag sinabi nating world's largest island group Indonesia. Pag sinabi nating world's um largest Coastline country Canada okay why is it copper has a higher conductivity because it has lower resistance very good what is the freezing point of water in Fahrenheit 212 degrees Fahrenheit uh boiling boiling point of water in Fahrenheit 212 freezing point of water in Fahrenheit 32 degrees Fahrenheit. Freezing point of water in Celsius, 0 degrees. Pag sinabi natin boiling point of water in Celsius, 100. Um, boiling point of alcohol in Celsius, 78. Okay. If an element has an atomic number of 8, what is its, how much, or what is the total number of its protons? Eight, the number of protons is equal to the number of atom, is equal to the atomic number, and equal the electrons is also the number of electrons is also equal to the number of protons. Okay. How are we supposed to get the number of neutrons? Subtract atomic mass, uh, subtract protons from the atomic mass, or atomic mass minus the number of protons. That's the number of electrons. Okay. O. Henry is the pen name of William Sidney Porter, author of mm, The uh, the Last Leaf, O. Henry. He is known for his short stories. Very good. Pag natin male, um, reproductive part of the flower, staph, stamen, and their filament. Pag natin female, No, manitsit man. Okay. Labi pa pa. Most especially if women are angry, no? Sige. Pistil, style, and stigma. Okay. Sige. Kilala bilang tungkod ng tulang Tagalog, Husing Sisio, okay? Or si Jose uh, de la Cruz. Husing Batote, Jose Corazon de Jesus. Siyang sumulat ng... Ang punong kahoy. Okay. Great dissenter, si Claro M. Recto. First, Chief Justice ng Pilipinas during the American period, Cayetano Arillano. Very good. Father and founder of Philippine socialism, Isabelo de los Reyes. The only religious remaining remnant of the revolution, spanish Re Filipinos revolution against Spain, philippine independent church. okay. together with isabelo de los reyes, he was a priest you know, who established the philippine independent church, gregorio aglipay. okay. so again, next, the greatest lyric poem in the liter literature of the world, psalms of king david. it is the longest ever written poem, mahabharata. It separates Europe and Asia in the west the Ural Mountains. Very good. Okay, next item Filipino migrant writer whose fiction stories reflect the Filipino concept of American culture. Pag Filipino concept and American culture. That's Bienvenido Santos. Okay. He was the author of The Scent of Apples. Okay. Itong si Zoilo Galang, teachers, author of Child of Sorrow. Okay, Child of Sorrow is um, uh, written by Zoylo Galang, okay. And it's the first novel Filipino novel in English, okay. Take note, first Filipino novel. In English, Child of Zorro, Sorrow by Zoilo Galang. First short story, Filipino short story, Philippine short story in English. Dead Star by Paz Marquez Benitez. Okay. Child of Zorro, first novel. Uh, Dead Star, first short story. Okay. In English. Okay. Next, 507. this Filipino writer in English use Hispanic Filipino, pag si Bienvenido, um, Filipino concept of American culture, ito namang sulat niya, Hispanic Filipino culture. Makikita natin, no? Okay. Sige. Is it Nick, Nick Joaquin or uh, Jose Garcia Velia? Sino? Sige. Nick Joaquin or Kihano Di Martin. Sige. So, marami siyang nasulat, no? Yung a portrait of the artist sa Filipino. A celebrated play kay Nick Joaquin yun. Okay. Sikat No? A portrait of a Filipino, a portrait of the artist as a Filipino by Nick Joaquin. Okay. Hispanic Filipino culture, take note Nick Joaquin. Jose Garcia Villa, the Kama poet. Okay. And the first uh, awardee for Philippine literature. Okay. see si Jose Garcia velia Note the kama poeta jose garcia velia okay he was the first national literature artist for literature jose garcia velia okay. the kama poet okay pag filipino you know, concept of american culture that's bienvenido santos scent of apples okay Chal of Sorrow, Zoylo Galang. Dead Star, Paz Marquez Benitez. Uh, a portrait as an artist, no? Kai Nikwakin yun, a celebrated, celebrated play. And Take note. A portrait of the artist as a Filipino. That's Nikwakin. Yahana. Next item, 508. One of the most Famous Japanese poem is known as haiku. Okay, haiku. Again, haiku, haiku, haiku. Haiku is composed of or it consists of how many lines? Three lines totaling seventeen syllables with nature as a topic, or fourteen lines with ten syllables. <clears throat> Okay. Ito palang another Filipino known for her love sonnets. That's Ophelia de Malanta. Okay? Love sonnets. Itong 14 lines with 10 syllables, sinabi na natin kanina, sonnets. So, haiko is a Japanese uh, poem. Okay. Consisting of three lines, five, seven, five. Take note, 17 syllables. Three lines, five, seven, five. With nature sa topic, that's haiko. Tanaga 28 syllables, four lines. 7, 7 7 7 7. 7 7 7 7. Tanaga 28 uh 4 lines, 28 syllables. Haiko, three lines, 17 syllables. Tanaga four lines, 28 syllables. Okay. Uh ito namang tangka is five lines. With 31 syllables, 575, five, five. the first three lines copy sa haiku. Okay? And the last two lines kasi five lines, the last two lines copy sa tanaga, 575 77, seven, seven, seven. okay? So a total of 31 syllables. Okay, again, haiku 17 syllables, three lines 17 syllables. Tanaga, four lines, uh, 28 syllables. Tangka, five lines, 31 syllables. Okay, very good. Next, if a story is made out of an exchange of letters, oh, sinabi ko na ito kanina, no? The epistles of Saint Paul, letters to the Philippians and Corinthians, no? Uh, Paul, Apostle Paul received letters, no? From churches, the early churches from Philip uh, Philippians, na no? From the Corinthians, okay. So an exchange of letters, epistolary. It is, it will be called as epistolary literature. Again, young elegy, hymn, okay, uh, for the dead. Eulogy, a speech with praises for someone who has just died. Okay, very good. So let's not misuse the words. Five hundred and ten. Oh, it's five hundred and ten. Indian sacred hymns are enshrined in this compendium, Rig Veda. Take note; it consists of all the Indian sacred hymns, Rig Veda, Mahabharata, the longest, no, ever-written uh, uh, poem, epic poem. Okay, take note: longest ever-written epic poem, Mahabharata, Rig Veda. Um, all secret Indian secret hymns are enshrined. No, makikita jan sa Rig Veda. Okay, take note. So, um, teachers, I think we'll just end here. No, and we will continue next week. Okay, let's proceed to items five hundred and ten to maybe another one hundred items. No, okay, because. I've prepared more than 510, but <clears throat> I think I have a nasal congestion. Because I'm I have. I'm not feeling well today. Actually, no. So we'll just end 510. And I hope you did learn something this evening. Okay. Thank you for being with me. I hope this will help you a lot. No. In passing the licensure examination this coming March, we'll pray for you. Stay with us at LCTC. No. So, we will be helping you also to pass the exam. So, again, thank you, thank you for being with me. This is Sergio Moore for the Friday night drills. Thank you and goodbye, teachers. See you next week.